jonmo barshiki palei di, iyan olode Buddhor je gobir dhormo, Abhidhormo mote, iyan bekkani onitto eje jai, eje jai. Hono ekko sugo nuo jonmo din noi, ba hi hobo, sibe eje jai, eje jai. Ecche sroddheyo Nandopal Bhanter 68tomo jonmo barshiki je palei di, iyeno 68 bojor agendi ba 68 bojor agendi, bojor puribar agendi je jonmo oye, siyen do ek somoy oi jeyegoi, ghotona oi jeyegoi. Ebo pojjonto je ami hitte palei di. Te siyen uddessoan hobar agendi mui iyen age hom, Buddho hoyede, Buddhor gun ononto, dhormor gun ononto, songhor gun ononto, mata pita gun ononto, acharya upadhyay gun ononto, ei poncho gun ononto. Te sene mui prothome sroddheyo Bhante, Bor Bhante, amar hojpeni ami tare Bor Bhante dagi, bekkune sini ami tare sroddheyo Nandopal Bhante hole. Te sene ecche mui hubi anondo, kritoggo iyen share guribar se. Ecche sroddheyo Bhante no odo, ecche ja kichu oyong mui, ecche probojja jibon. Apatoto je ikkuno je mui ebo rong bostro lo agong, ekmatro sroddheyo Bor Bhanter sakkat penei pei. Tar karone mui ecche ja kichu agong, ecche bortomane idu. Te sene mui prothome sroddheyo Bhanter proti mor mane antorik kritoggota janangor. Ecche Bhante no odo mui Bangladeshot jei no pailung, Bangladeshot jeinei je sroddheyo Bono Bhante loi dega sakkat oi no pailung doi. Endo totte mui Burma Tripitok Sikkha Borana goi, ar endo totte America yo jana ei mor sombhob no olo. Haje bekkani je sroddheyo Bor Bhante dara mor ja kichu ini bekkani ghotnani aaj porjonto huri gelo. Ar bobissoteyo aja gorong sroddheyo Bhantettun ashirbad prarthona guri, jehetu mane kayik bhabe susto thenei, manosik bhabe yo suge santiye thenei, dhormo pottan jeno je amar mukko uddesho age, bhikkhune je nijor mukti pot hajenei, nijor mukti hajil gurinei aro poriyere onyo jonoreyo sottogunore, debo manujogunore ba bohujonor hito suk mongolotte punyo guri di pari gora, punyo pap punyo degei di pari, ba ki odhormo dhormo hare sini bujei di pari, orthat okusol podottun kusol podot aninei tarareyo sot pode nidabito guri pari gora, sei gyan, sei progga, sei dirghayu susto jibon ecche sroddheyo Bhanter tar soron tole uri mui iyen tattun ashirbad prarthona gorong. Ecche hube dol din, ei dinot jodio ami bekkune jagorotte bondi guri agi ei corona virus-o karone, tobe ami je jidu thedong kina, je jigiri thedong kina, dhormo sob somoi ama loge age. Ami corona virus-e akranto oleyo sot henekke guri dhormoan apply guri para jebo. Buddhor je dege je dhormoan, sen jana puribo, bujo puribo. Te sen janile, bujile ama dhormoan honodin roomot bondo guri thele, ghorot dire bondo thele bile ama dhormo pali no paribong, emon hoda noi. Hoda olo dhormoan bujile buji jana puribo, hamot laginei. Te sene, jai hok, ami bes kichu onnanno bairettun manuj daginei onusthanan mane bej manujore sujog guri di no pailong, mane egottor onei punyo ham gorana. Tobe amar je, ami jiddur pare hono modern jugot video maddhome ba live telecast gurinei ba ki recording-o maddhome ami Buddhor se omritomoy bani sunei di pari. Te sene ami bondi theleyo ami je ami dhormo hamottun pijendi no thebong, jiddur pare dhormoan ami adot ragenei, practice-o ragenei suli jebong. Ja kichu poristiti edo sat, ja kichu mane situation edo sat, ami je mane dhormoan ami amar practice-ot dharonot moddhe ragebong, dharon guri thebong dhormoan. Te sene siyen ekkan hoda, aro ekkan muluk hoda mui ecche hobar se, sroddheyo Bhanter kritoggo sigar gorana poripekkite mui jiyen hobar sangor siyen olode sroddheyo Bhante amar India idu, overall jodi hon sale India idu ejana por Ar mui goda India hoda no holeyo, mui soyong Arunachalottun, mor jonmo Arunachal. Sidu mui judi Arunachalo hoda hongeyo, mor sogot tole jini hudi ecche, ama Changma somajor je development ekkan dega jeye, siyen honodin ami oswikar guri nw paribong, siyen honodin ami bad di nw paribong. Siyen bekkune jara jara hamakkai judi sottoban hudi, mane ade tande tara hoye puribo je sotto bhante Arunachal, mui specially Arunachal hoda hom, overall judi hoda sole goda India moddhe, Tripura, Mizoram hoiya, Assam hoiya, ta tobe mui bana Arunachal hoda hom, ete mui practically mui nije soyong je upokrito oyong. Sotto bhante jana porendi amar somajot sedokke kusanskar thedo, ei sindi pujo, than mana, onyanyo iye elo, iye obo, mod, beja hini gorana, guru sagol pujona, se khetre sini sroddheyo bhante jokke sroddheyo Bono Bhanter ashirbad ninei Bharodot elo, ene ene Arunachalot jeinei je jokke tar dhormo hoda prochar guri dide logoi ama idu onek development ecche, jiyen mor sogot tole. Siyen ekka guri hobar se ek somoy ama soyong nijo adamot manuchchune Biju lokke mod hei ai hul pada padi gurinei thana bana jei jei thedak, joma guri police-ore tenga habe habe. Ikkunu se khetre onek homi ecche, sedokke ghotona noi ar. Agendi manuchchune huro sagol puli puji puji thedak. Manuj ojugo pole sigun dali dibatte, gorba gorbi ole mane habi dibatte, ba hi tara nijor paribarik jibonot je tenga poije lage, nun muris hinode, sini tenga ujukko lebade, se uddisse huro sagol puji dak. Se jaganot sroddheyo bhante jene je sini jokke dhormo dristiye je bujei dilo goi, sini kusol okusol, pap punyo hene oi, siyen bujei dinei manuchchune buji parinei ekku huro sugor sagol guru eyeni pujona bad dinei, se uddisse guri pujonattun bad dinei di ikkunu tara hi gocchon? Nana dhoronor homola, aam bagan, suguri bagan, narigul bagan gora docchon. Ikkunu manuchchun onek develop oyon. Agendi tenga poije onek hosto odo, lega pora sige nw pattak. Lega pora sige de jokke huro sagol pujibak, sigun biji biji, habi habi. Te sindi ama dhormo dristi sele okusol oi. Te sindi jokke sroddheyo bhante bujei de goi, se porendi sindi bujei de buji manuchchune sindi tyag gocchon. Huro sugor sagol ibe pujona, se jaganot tara hi gocchon? Long term jini. Jibe nahi sugor bo judi 10 bojor bajede oi, huro bo judi 5 bojor bajede oi, se jaganot tara hi gocchon? Hola gaj lageyon, aam gaj lageyon, aam bagan tullon, hattol bagan, lichu bagan, ei dhoronor gurinei suguri bagan, narigul bagan. Ikkunu se gajchune 30-40 bojor porjonto, 50 bojor porjonto phol deloi. Je somoy tara ekmatro nirbhor thedak hurobo ugure, sugorbo ugure, sagolbo ugure. Sibe alaje judiyo tenga tarare dido, alaje 15 bojor song miyad thai de sibe. Te se jagano sini bad dinei tara ekku jokke bagan arombo gocchon, te ikkunu tara long term mane tara benefit san padon. Tarare 30, 40, 50 bojor porjonto se baganottun phol heye tenga gorotton sedokke. Sedokke ekkan onek development ji, mane oye Arunachalot, jen mui hobor peyong. Nije ama poribaror moddheyo sedokke onek mane development ejeyegoi. Te sene mui je sroddheyo bhanter proti ei je development ani di, mor nijo personal life hoite mor sogoan dole, mor sogo tole je somajot, Changma somajot do Arunachal sidu je development an ani di, socio economic ba cultural, religious hoite, ini bekkani mo experience ottun mui jiddur dekkong, te sene mui mo kritoggoan mui sigar no gocche guri mui thei no parong. Te sene ecche mui sroddheyo bhanter 68tomo subo jonmodinot ecche ami bekkune milinei songho dan, Buddho murti dan gurilong, orthat hi tar je subo jonmodin, ei dinore ami idot gurinei guri punyo ham gurilong bekkune milinei. Te punyo bolte amar onek kichu kusol chitto udinei punyo ham gurilong, amar sen punyo olo. Te senotte hi hobo, ei punyoni olode ekmatro ei jonmo barsiki pali dena olode punyo gorana. Sen emon noi de je mane jar jonmo gurinei cake tek habinei gora poribo, sen noi. Orthat olode subo ekko din, sroddheyo bhante ami bekkune kritoggo, te je amullo dhormo je amare dege dinei di, buje dinei di, sunei sunei amare je poriborton gocche, pabo podottun punyo podot anye, sene ami kritoggo de. Se kritoggogan sigar guribatte te je ekko bhumisto oye, tar je jonmo oye ei prithibi bugot, se dinore ami huji din mani, se dinore lokko gurinei ami punyo guri. Te jen punyo guri ami sroddha, joto dugo sroddha hene punyo guribong, tododugo amar punyo oi. Ei siyen olode main haman. Iyen je ekkore iye noi je amar mane mane de pore, birthday mane de pore emon noi. Olode mane dileyo dol, mane no dileyo bile okusol oni emon hoda noi. Mane okritoggo sigar gora oni emon hoda noi. Tobe mui je bari huji, ami ei corona virus-o moddhe judiyo ba sibe sibe poristiti theleyo je ami punyo ham guri pari, bhanter proti ami kritoggo janei pari, sene mui bari huji. Ar saje iyene prarthona gurim je bhante susto, dirgho ayu, niroge thenei te aro tar sei dhormo gun je byakya age te. Aje iyen ekkan hobar se, dhormo do bekkune hon, hintu pona ugure, pona bidire partokko age. Jenekke manje bigun rani, bekkune bigun do ranon, ek dagi rani janon, ek dagi rani no janon. Ek dagi sot goron, ek dagi sot guri no janon. Thik senekke dhormo hoda bekkune holeyo. Sottiyo bhante je ijebe je upoma iyeni loi dinei te dhormo bujede, siyen otuloniyo, siyen aro no degong. Te sene mui aro ekbar sroddheyo bhante proti kritoggo janeinei tare iyen kamona guri, te dirgho jibon jeno ama idu baji thai, susto sorire, nirog gurinei, manosik santi suge thei pare. Ei aaj porjonto je somosto punyo gocche, mo punyo rasiyo bhanter uddesye mui share gorongor, bhante jeno susto sorire thai para. Ar amiyo je somosto bhikkhu songho agi, bekkune tar ashirbad peinei pei, tare onusoron gurinei amiyo jeno probrojja jibon jeno success guri pari para, iyen kamona gorong. Ar sejendi je somosto manuj ei corona virus-or karone directly, indirectly bejar hom je suffer guri duk per hosto per, ei corona virus jeno ei punyor probhabe bissottun, songsarottun jeno binas oi jai, manob jadi jeno suge thei paron para, bek prani jeno suge thei paron para, ei kamona gurinei mo hodan kritoggo prokash gorana hodan ei side gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. সকল প্রাণী সুখী হোক। Ei je adhyatmik punyo, bacchik punyo,